أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja óilde 11 tarík Januari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog báiye ókkol zalem ókkol loiyaré de asé becá becí larái maramari óiye hén hoiyaré kessú hóbor hoiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhájir refuji kempottún de asé din bodin manúic ókkole kidnap ókkol gorí gorí fuain ókkol, juwan manúic ókkolore dóri dóri lak lak thiañ ókkol gunári lode dhahait ókkol hínore Bangladecór sorkaror torfottún gereftar goijjé de, ziín niki Bangladecór estániyo dhahait ókkolore ar Rohingya koum cámil asé hén hoiyaré hoiyé de dahá zar. Toi hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bormar bútore Arkanor zobinor mazé ziín mozlum koum ókkol asé, hínore de asé Mog báiye ókkolor torfottún zai zulum ottacár ókkol goródde hínor babote din bodin manúic ókkole perecani ocánti zahér goródde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mog báiye loiyaré ziín niki Mongdur uttore Bangladec edde Bormar bordari elakar mazé becá becí dobos gorí larái óiye, maramari óiye hén hoiyaré de asé kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Bangladecór bordari elakar mazé ziín manúic ókkol bocobac goré de asé, hítarar torfottún becá becí dhoror mazé, ocántir mazé asé hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí Mog báiye loiyaré Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré larái ónor duara hon party hoddúr zitte, hon party hoddúr kamiyabi óiye híyan de asé aijjó zana no za. Hás gorí de asé din bodin Arkan Rohingya Salvation Armyr torfottún ziín Mog báiye ókkol ducmon ókkol asé, tarár gáñthi ókkolor mazé, tarár faára gór ókkolor mazé zaiyaré de asé hámla goré, mozlum koumor azadilla, mozlum koumor hókolla buliyaré din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfottún de asé kamiyabi torof asé de onorá hoittó zone deikkó de óibo. Toi bekkúnore de asé hás gorí duar aras goijjé, bekkúne mozlum koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé, tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí de asé din bodin de asé kamiyabi torof raikké ziín niki ARSA báiyain asé taráre sámmettúno kafer ókkolore zendilla niki yar age jahannamot ligiyé, héndilla din bodin jahannamor mazé lijat táibar hon buliyaré Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí de asé Bangladec edde Bormar bordari elakar mazé ziín manúic ókkol bocobac goré de asé, tará becá becí ocánti perecanir mazé asé. Din bodin Mog báiye ókkolor torfottún ziín Bangladecór estániyo manúic ókkol bocobac goré de asé bordari elakar, hítarar guru sóol ókkol Mog báiye ókkolor torfottún dóri dóri lizaré háfeli, ar de asé ziín niki zal tal mariyaré mas tas sai háde manúic ókkol asé, taráre de asé dóri dóri lizai bade Bormar bordar hégula faraiyé hén hoiyaré din bodin manúic ókkolore maiddór ókkol goré, thiañ foicá ókkol dabi goré, hén hoiyaré Bangladecór BGB ókkolore din bodin Bangladecór estániyo manúic ókkole bisar diyé diyé asé. Ehón foijjonto Mog báiye ókkolor torfottún Bangladecór estániyo manúic ókkolore ziín bordar elakar mazé bocobac goré de asé, taráre ocánti perecani diyar mazé raikké. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútore ziín Rohingya koumor átiyar dujjé de party ókkol asé, bekkúnore Allah pake zitafán, Allar hañsé dua goríba. Ziín sóhi sóhi gorí Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla ar mozlum zatir azadilla buliyaré ziíne kucíc goré de asé, taráre de asé Allah pake kamiyabi gorafán, bekkúne dua goríba. Toi aró Bangladecór muhájir refuji kempottún kessú kessú manúic ókkolore becá becí thiañ foicá ókkol gunári loito dhahait ókkole dóri dóri kidnap gorí lizaiyaré, héndilla dhahait ókkolore de asé goto háliya Bangladecór sorkaror torfottún zaiyaré operecon salaiyaré de asé agorottún dóri felaiyé sair zon foijjonto dhahait ókkol dóijje, dhahaitor lidar ókkol héçe de asé sair zonor mazé de asé sair zon estániyo manúic hén hoiyaré hoiyé de asé. Aró taráre de asé ziín hóbor battí ókkol zanaitó de manúic ókkol asé, hín de asé Rohingya kempottún de asé cundúk goittó, taráre zade folo goríyaré de asé Bangladecór estániyo dhahait ókkolore hóbor ókkol hoiyaré, héndilla mazé de asé manúic ókkolore de asé ítara ki goríto folo gorí bade, dóri lizai bade, murar mazé golaiyaré maiddór goríyaré, murar mazé golaiyaré maiddór goríbaré becá becí thiañ foicá ókkol dabi goittó, din bodin dabi gorár mazé asé. Bangladecór sorkaror torfottún becá becí kucíc mehénnot gorónor zoriya ziín dhahait ókkol, ziín zalem ókkol asé, taráre de asé dóri felaiyé. Toi hás gorí de asé ziín kidnap ókkol, manúic ókkole thiañ foicá ókkol gunári lodde asé, ziín niki dhahait ókkol asé, héçe de asé Rohingya koumor cámil asé, toi de asé Bangladecór estániyo manúic ókkol asé, hén hoiyaré sáf goríyaré de asé Bangladecór sorkaror torfottún hoiyé diyé dahá zar. Toi hás gorí añára mozlum Rohingya koumor bútore kessú kessú obuz báiyain de héndilla ham ziín gorór hórafi ham ókkol, Allaré saiyaré de asé onorá hórafi rastattún basi aiyaré bála rastar mazé aiba buli añára acá gorí. Toi hás gorí de asé yiántu hoyek mac foijjonto Rohingya kempor mazé de asé azadi cánti kamiyab accíl. Ehónor thaimor mazé din bodin perecani ocánti manúic ókkolottún ói aiyér, manúic ókkole tokolif hoctó donor zoriya hén hoiyaré kessú manúic ókkole hoódde asé. Hás gorí de asé Allar waste añárar koume añárar hókor mazé abbar wafes zai faribólla, kucíc gorí faribólla buli añárar Allaye kobul gorók. Nizor azadilla, nizor wotonolla ze báiyaine lorai gorér, ze báiyaine jihad gorér de asé, taráre sáñt diyaré, taráre de asé modot goríyaré, zeddúr fare héddur tarálla dua goríyaré de asé, Arkanor zobinot zaibolla buli añára kucíc goríba buli añára acá gorí. Toi aró dase Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumore ar dhoilla dhoilla dórmor falon goré de zin mozlum manúic ókkol asé, hítarare Mog báiye ókkolor torfóttun din bodin ocánti, zulum ókkol goré de, hínor duara manúic ókkole din bodin dase Mog báiye ókkolor birudde, Mog báiye ókkolor hélaf hotá ókkol hoódde dahá zar. Hás gorí Bormar bútore dhoilla dhoilla musolmanor sompotti ókkol, musolmanor dami dami cis bis ókkol Mog báiye ókkolor torfóttun din bodin lijam mazé, áñçam mazé asé. Mog báiye ókkole dase dokól goríbolla buli ar beca beci cesta ókkol, kucíc ókkol gorér, zin niki dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goijjé dase Mog Bormar zulumor zoriya. Hínor sompotti ókkol dase Mogor torfóttun din bodin lizar goi hén hiyáre hoiyé de dahá zar. Arkanor zobinor bútore ehón foijjonto zin mozlum koum ókkol asé, Murum óite, musolman óite, Hindu óite, hínorore din bodin Mog báiye ókkolor torfóttun zai zulum ottesar ókkol gorér hén hiyáre Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí dase zin fottí uggwá mozlum koumor hókolla buli ar zin lorai gorér dase, zine dase Mog báiye ókkolor mukabela gorér dase, zalem sorkar ókkolore, bekkúnore dase Allah pake kamiyabi gorouk. Hás gorí dase Arkanor zobinor mazé dase zin Arkan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla dhoilla partir báin zin asé, fottí uggwá partir báindore ettefak ettehad nosib formaiyare Allah pake Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla zendilla niki ARSA r báinde kucíc gorér, héndilla gorí oinno partir báindore kucíc gorí faribólla buli ar bekkúne Allar hañsé dua goríba. Din bodin dase Rohingya mozlum koumor azadilla, mozlum koumor hókolla buli ar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun lorai gorar mazé, maramari gorar mazé asé. Allah pake dase Arkan Rohingya Salvation Armyre fottí uggwá kafer ókkolor, Mog báiye ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattun dase kamiyabir torof zitiyare raikké bekkúne dase dua goríba. Toi hás gorí dase ziba lorai óiye de asé, híbar mazé dase hontara zitte, hontara kamiyabi óiye, híyan dase aijjó clear báfe zana no za. Zin niki sáñti báiyain asé, tarar torfóttun dase fottí uggwá báindore, fottí uggwá koumore dase duar aros goijjé, bekkúne dua goríba. Toi clear báfe zodi añárar mujahidin báinde zodi zanai raikké dóile, incállah onarare zanai dibolla buli ar kucíc goríyum, cesta goríyum. Toi hás gorí Bangladecor muhajir refugee camp or mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin jihador dawot ókkol der, nizor wotonore dase rokto diyare azadire dase hásil goríbolla buli ar kucíc gora foribó. Hén hiyáre dase beca beci mehénnot mujahada gorédde asé. Hókkani robbani ulamaye keram ókkolor hayator Allah barai douk. Zin niki Rohingya koumolla buli sóiyi sóiyi ham gorédde, sóiyi sóiyi gorí ar dase lorai gorédde asé, ARSA r báindor dilla gorí, fottí uggwá báindore dase Allah pake Mog báiye ókkolor, kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattun dase zitiyare rakouk. Toi añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.